Sè mèra belum tentu mèra, sè potè belum tentu potè. Ajiyâ bhâi ka'-bika' resapi. Mon ngatèla' rèng binè' happy janda ta' janda, ropi happy jhu raddhin la raddhin ko. Jhâ' kèng efek 800 TikTok efek kabbhi, Ka'. Belum tentu raddhin, yâ. Aslina bucco'. Tao dhibi' jhu ropo kabbhi. Wow, bonger. Lotto' bâcoy. Iyâ, jiyâ la. Engko' happy ghilâ, jhubâ'. Di, tapè kan belum tentu aslina dâ' iyâ ro kana' rèng nilai kana'. Coba kèng poron raddhin, raddhin. Poron sè glowing, glowing. Poron sè asonar, sè asonar. Alo raddhin jhân orèng, raddhin, raddhin. Belum tentu. Jhâman satèya, orèng la bânnya' budhu, ghi' budhu bunul. Ta' tobâton korèk, ta' tolèker lekka. Jhârâ ta' tao, jhâ' kèng orèng jhu sè anu ngaku anu dâ' iyâ. Sè anilai-nilai ta' tao, anilai orèng jhâman sè ta' tao. Anilai sè bhârâng jhubâ' nilai bhâghus, mon jhâman satèya. Mon sè bhâghus nilai jhubâ', engko' bi' ta' bâji'â dong, mon ta' lako ngoro nyemat coba, mon ta' lako gara-gara dong, engko' nyaracam bhender. Jhâ' mon bi' orèng. Bânnè masalah jiyâ, Ka'. Jhârâ mon orèng, Ka', mon sè bhârâng la ghântheng ro jhubâ' ko. Mon sè jhubâ' ro ghântheng ko. Mon sè bhârâng la raddhin ro ca' jhubâ'. Mon sè la raddhin, mon sè jhubâ' ca' raddhin mon jhâman satèya. Ko' mè' ta' bâji'â. Duh, Ghustè Allah. Jhâ' kèng ta' terro happy kèng enna. Rowa happy, Ka', satèya, Ka'. Mungkin anilai orèng jhubâ', bi' kakè bâdâ mon sè jhubâ', bi' kakè belum tentu jhubâ' rowa. Engko' kan rowa happy ghilâ kan, ghigil meggel, Ka'. Coba ketemuan bân ko' aslina kèng apa? Mon ketemuan bân ko' aslina. Ghustè Allah. Kèng ta' selamanya, Ka', engko' bi' orèng kabâji' tok. Sopè sè tok. Pagghun dâ' budhi, pagghun nemmo jhâlân manis. Oh, mon satèya kan engko' bi' orèng bentang bu sopè sè tok, giri-giri tok, yâ. Sengko' sossa mon alif marèng, yâ. Tang alif essèna congo. Tang alif TikTok marèng ko' alif, ayo, essèna, ya Allah. Jhâ' kèng nemmo tubi bân dona, ta' apa-apa. Sè ta' adâ' apa-apa, korang kèng pèsowan.